Free delivery. Nagal atong Jollibee friendship. Isang box. Isang box. Gida yung nga namin ni Soy. Box na po, doon sulod. Yung Jollibee friendship mga binili natin nandito sa loob. Para maisa na og dala. Krabing init. Krabing init ang friendship. Ma, Ha? doon ho. Kagikan man tas bugnaw niya. Init. Ito dito. Ang lamig doon friendship sa loob ng Jollibee sa mall. Paglabas namin, grabe. Grabe init. Di matabang. Samot na ito dito sa dito pas ubay. Nagnawag yan. Sharon. So, ito na yung binili natin friendship para kay Leo, Tiisil, kay Nika. So, ito yung binili natin friendship at isang bucket gawa ng pag ginida kang spices ilaw. Ba? Ha? No. Masayo ko gani ni. Ay, sus. Tag isang bucket friendship. Gawa ng walang french fries friendship eh. Hindi pala pwede bumili ng isang fried chicken plus french fries. Hindi pala pwede. Na ganun yung pabili ni ma'am friendship eh. Isang fried chicken at french fries pero wala. Hindi pwede makabili pala ng ganun. Kaya ang namin binili ito. Isang bucket na lang. A few moments later. Ang video ko. Pwede ay usa kabulig. Isa man yung subscriber ba? Si Ma'am V. Tiran mo na dik. Tiran. Sa bangko man lagi kan aw earlier. Si Ma'am. V. Ma'am B. Salamat, Ma'am B. Dahil una-unang pinaskuhan. Thank you. Amo rin ang bapa. Pagka-500 mo. Amo rin bahin ng Ma'am B. Thank you, ma'am. Butan dyan is Ma'am B. Ako na rin kayong tabang diri sa among inadlaw problema. Maganda yung kalooban ni mo, Ma'am B. Salamat sa may Gracia. salamat sa grasya nga imong ipaabot namong mga mahirap. Ito na si Juan, friendship. Diyan na si John Dill ug si Juan. Biskot. Ano? Saka bakit og kuan, bakit og ano. Dilo. Tara Dil. Tara si John Dill. Ay, naday sauce diha day. Oo. Ha? Salamat kayo. Isod na lang to day. Si Ate V. Si Leo, friendship, si Darling. Diyan pa day, uy! 1,000 para nila Leo, Darling. Maraming salamat po, friendship. Ate V. Ate V, maraming salamat po. Maraming salamat po, Ate V. Salamat po, Ate V. Kaon na kana. Be. Salamat sa Jollibee. Salamat sa Jollibee. Nasalamat po sa Salamat Jollibee. po. Salamat po sa Jollibee. Salamat po, ma'am. Salamat po, Salamat Ate po, V. ma'am. Kain Salamat, sila. eh. Sige dayo. Nabi kinahinay mi. Oh, sige. Stan, oh. Dito sila ilang Mama Prima kanina po, friendship.
Ready for delivery. Mag-deliver muna tayo, friendship. Sa ating take out. Darami! Naghilak na terus wing-wing, me. Si Jollibee. So, unahin natin si Nika. Tara. Si Jollibee. Si Jollibee. Ano ba to? Na-spicy na yung usa. Dre. Saura sa kuwan. Basig mo. Kuwan. Thank you, friendship. Si Ate V na ihatag. Tita B. Ate V. Thank you po, Ate B, sa fried chicken po para sa mga anak ko. Maraming salamat po sa blessing. Diya pa! Sama na. Cash. Thank you po ng marami sa cash po. Maraming salamat po, Ma'am B. Thank you Ate po. B. Sarap-sarap po na itong fried chicken. Huwag kang umiyak. Iyak man si Nika, friendship. Yakin friendship. Na ano lang ako friendship. Umiyak man si Nika, nakatanggap ng 1,000. Ano lang po friendship ang dagdag gastos. Ah. Dan! Dan! Dara na, dali na! Ah. Rang! Stay kay magdala. Rang magdala. Tagpulo sila sa usa ka tag-usa sila sa usa ka soda nila. Oy, deras ate. Te! Dera! Aso, arata diri kay aso. Ara ba to? Dera! Si Kamba! Dera si Kamba. Ara na lang bigay. Dera si tita. Dera ba? Princess. Bye! Hi, sabi. Princess. Kaon mag Jollibee? Ha? Kaon mag Jollibee? Oh, dera tao. Kisa yung madawatan eh? Si Kambal o si Mama? Ha? Kisa yung... Buhi, ibi! Kisa yung madawat? Si Mama? Dera tao. Salamat friendship! Tesa, kada. Si Mambi. Ate V. Para Jollibee sa mga bata. Magda pa. Uy! 1,000. Salamat Ate V! Fried chicken ni Ambal. Dodong. Salamat na! Ikaw eh. Salamat. Ate V. Salamat Ate B. Salamat. Salamat po Ate B. Salamat Beto. Salamat din po pang pang snack ni Ambal. Pang soft drinks sa... Hi. Hi. Si Baeng. Si Baeng. Ikaw ba? Na hi, princess. Salamat. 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 Ikaw ba eh? Salamat. Salamat. Salamat ma'am sa fried chicken. Salamat Mande. Ang tag, manok. Chicken. Manok. Manok. Salamat. Kita naman. Ani sa manok. Salamat ani. Salamat. Ani. Sa manok. Yaw. Sa... Salamat sa manok. Dako kayo. Ana pud bi ana. Nandako kayo. Ang kita. Ngikit. Ngikit. Katawa dyan. Ikaw free ka. Ate B. Si Mambi. Ate B. Thank you po Ate B sa fried chicken. Fried chicken. Thank you po Ate B sa binigay mo na fried chicken. Thank you po, Ate B, sa binigay yung fried chicken.
Salamat po. Salamat Ate B. po, Ate B. Ikaw, apil mo sa inyo. Salamat po, Ate B. Salamat, maraming salamat po sa paulam namin. Thank you. Thank you. Thank you, ma'am. Say thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Lamat yan. Sige, let. Ano sa kulit? Salamat po. Sa blessing po. Salamat, Aridal. Oo. Salamat.